Хьалха Дала аьтто бойла шу вай массеран нийса некъа тӀехь болчеран. Аса хӀун лууш вара, брат, именно хӀинца шуна муха хета ца хаьа суна, но хӀинца Ӏарб махкашкахь дац, Ӏарб махкашкахьа именно. Аса и йоккхуш йолу и боьха мотт бийцахь, муха бийцахь видео яц, аса Ӏарбошна, аса и мел унизить во. ХӀинца Саудехь, кхечанхьа, Маккахь, Мединехь, массанхьа а догӀу дӀаса, просто Ӏарбой махкахь титраш уьш йина, язйина, иштта цхьа или шен цхьа аз ца девзинарг я аз далахь, или цхьа язйича бух дуй, иштта, просто и мел вай лоруш ву дуй, и мел вайна паччахь ву, и мел вай цхьа хӀума ца хета, и вайна цкъа а паччахь хир йоций, и хӀу газа ю, тӀаккха цуьнан ненан сий тӀе со муха кхойдуй, цуьнан зудчун сий тӀе со муха кхойдуй, метта Европе Ӏаш ву со, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, и хӀума, и цхьа накъост сацо, хӀума йоцуш шуна ма чӀогӀа стаг хета и Кадыров Рамзан аьлла дац, чтобы Ӏарбой пачхьалкхаш яц царна, и дӀакхачийта дуй, чтобы они поняли дуй, со хӀинца кхидӀа Дала мукъалахь дуй, гӀазкхийн маттахь, яккха дагахь ву тӀаккха английский, немецкий титраш уьш ша бухахь юхкуьйтуш, яза йойтуш дуй, чтобы массо а меттехь дуьненна хьалха дуй, опустить вина, цо вай муджахидаш тӀехь лелийнарг, цо вай муджахид зударш тӀехь, йижарш тӀехь лелийнарг, Дала декъал войла Абдул-Хьалимин хӀусамнана тӀехь цо лелийнарг. Лично со, кхин гена ца ваьлча, лично сан нана ю-кх цо. КӀозарш тӀера а лаьцна текхийна дуй, шайн шайтӀа хьалха бохуш, сан ваша вевийна, юха сан ваша догӀун дакъа хьалха бохуш, декъий кега а дойтуш догӀун. Цундела уьш нахана тӀекхийдаш бу, нехан зударш тӀекхийдаш бу. Цундела цернаш догӀун недосягаемый боцу дӀахаийта. Просто уьш хӀун нах ю дӀахаийта дац, цаьрга мел боьха мотт бу аса буьйцург дӀахаийта дац, просто перевод де, агӀо болуш, цхьа агӀо ю цигахь. Ассаламу алейкум. Суна хӀинца шуна цхьа хьехаш дай, иза хууш вац со, со ву со догӀун. Мела иман слабый долуш, тӀаккха догӀун и в политической сфере, и в других сферах я не силён. Просто ас деш дерг хӀун ду, именно и кадыровский, и цунна гондахь йолу и кхахьпеш ю, уьш опускать беш, тӀаккха цхьа реально 100% йолу информацию и дӀа чуластуш, и нах опускать бай, и нах хӀумма йоций. Цхьа таг сацо церан денал доций, церан цхьа ницкъ боций. Просто дуьненна дӀагайта араваьлла ву со. ТӀаккха хӀинца ахьа ма-боххура, массо а направленица вай массара а дуй, кто как может, динца агӀор аша, не обязательно догӀун шу муьлш ду хууш, вуьшта догӀун дийцча а мегаш ду иза, или яздича а мегаш ду уьш. ДогӀу оцу тӀехь дац, цхьа хӀара канал ю, важа канал ю, йоккха тӀера ю, вукху тӀера ю доцуш цхьа эмблема хӀума йоцуш догӀу. Аша видео кхега яьккхина яийчи, или догӀу яздина яийчи дуй, цхьа суьрташ хӀумаш чу йохуш, цунна цхьа проблема яц, аса цу чу дакъа чу кхуьссур ю шуна, уьш освещать йийр ю, хӀунда аьлча просмотраш йоцу канале кхидерг ду. Иза догӀу цхьа соьманий я, цхьа рицкъаний я, цхьа кхана Ӏуьйранна цхьа даржаш хир дарий аьлла лелош хӀумаш дац, бисмилла, Дела шен дахьа. Просто и нах, нахала баха, юьхьӀаьржа хӀитто, уьш хӀун боьха хӀума шу нахана дӀайовзийта. ХӀокху дуьнен тӀехь ахча дӀа а дахьийтуш нах бойуш лелаш боьха хӀума шу, уьш хьанна хьайоьллу, церан наной хӀун ю, церан уьш, церан род хӀун хилла ю, всю жизнь меттанаш биттина, всю жизнь догӀу предательш хилла, я уьш нохчий яц аьлла дац, иштта и Ӏалашо ю ас лелош ерг. ТӀаккха ахьа ма-аллара, вовшийн дагадовлар догӀу дика ду иза. ТӀаккха со жимий, воккхий ца бохуш, тахана сайн пайденна долу хӀума хьахьоьцу ас, жима валахь а, я воккха валахь а, но в пределах разумного. ца лаьа. Цундела беспределкаш дуьхьал по беспределу боху араваьлла ву со. Иштта и дог вайна ю. Цунна бохура аса и Ӏарбойн мотт яьккхича, Ӏарбошца еш, тӀаккха кхузахь английский мотт, вукху мотт, полностью дуй, просто нахана мел опускать ву дӀахаийта дуй. Вайна цхьа чот йоцу дӀахаийта, и некъ бу аса арабаьккхина.